Gracias. Ñañepyrũta ñande aty ko arapegua, hermanokuéra. Gracias, mante. Dame la bienvenida, hermanokuéra. Ikatu pepu'ãmi, japurahéi hag̃ua pe purahéi número 21. Ñamotenondéke Ñandejára Reino. Jajapo la ñembo'e, hermanokuéra. Jehová ore Jára marangatu, rojapo ko ñembo'e Jehová, roagradece entero eméva ko este día. La rekove Jehová, avei pe privilegio ijojaha'ỹva roservi hag̃ua ndéve Jehová. Roagradece avei ko aty, porque gracias a esta reunión, Jehová, ikatu roreko fuerza, Jehová, rosegi tape po'íre. Roagradece porque ko mundo jave ohóvo, pero gracias al esclavo de confianza ha iñarandúva Jehová, ikatu roreko peteĩ pe jerovia mbarete. Erovasa a cada uno de nosotros, ore congregación Jehová, avei entero hermano oparupiete. Rogueromandu'a umi hermano ohasáva situación ijetu'úva, hermano ijedávape, hermano Jehová hasykatýva, avei umi hermano, por ejemplo, oiko en lugares de guerra o en prisiones. Jehová nuevamente rovasa ko aty y rojerure ndéve Jehová eperdonami nuestros errores, Jehová, porque rojavy meme. Hérava Cristo Jesús nde ra'y ro'e ndéve taupéicha. Jehová akóinte ome'ẽ consejo hesakuaitépe. Upéva ñanebeneficia ko'ág̃a ha amo gotyove. Kuatu rupive jahecháta mba'érepa importante ñanekontenta jarekomívare ha avei ñane humilde. Ha avei mba'éichapa ikatu ñambohovái oĩ jave problema económico. Una situación muy común en este día. Así que, hermano-kuéra, ñahendumi pe primer tema. Tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme. El tema iñimportante ñanekontenta jarekomívare ha ñane humilde. Ajépa tuicha javy'a peteĩ ñande rapicha ko'ág̃a ome'ẽramo ñandéve peteĩ regalo. Jaguerohoryeterei voi upéva. Ha ko'ág̃a pe regalo ome'ẽva ñandéve ha'éramo peteĩ rréi, ko'ytevéntema jaguerohorýta upéva, ajépa. Ha péva pe káso ko jahesa'ỹijóva ko semánape, umi lívro de Primera Reyes, capítulo 13-pe. Jahecháta mba'éichapa ko'ág̃a peteĩ rréi, en este caso hérava Jeroboam, ou oikuave'ẽ peteĩ regalo peteĩ Ñandejára siervo-pe, térã peteĩ iprofétape. Ko'ág̃a ikatu jahechami mba'épa oiko upe moméntope. Jahekamína chendive pe he'íva Primera Reyes 13, capítulo 13, versículo 7 guive 10 peve. Primera Reyes 13, 7, 10 peve he'i. Upévo pe rréi he'i Ñandejára siérvope, Jahána chendive ógape ha he'umi ra'e álgo, ha ame'ẽta avei ndéve peteĩ rregálo. Péro Ñandejára siérvo he'i pe rréipe, Ni reme'ẽtavo chéve la mitã nde palásio ndahamo'ãi nendive, ha nda'umo'ãi pan ni y ko lugárpe. Pórke péicha he'i Jehová kuri chéve, Aníke re'u pan ni y, ha aníke reho jey pe tape reju hague rupi. Upémarõ ha'e osẽ oho ótro tape rupi ha ndohói pe tape ou hague rupi Betélpe. Jahechakuaa ko'ág̃a pe jopói omereséva ko'ág̃a Jeroboam, pe rréi, pe Ñandejára profétape. Mba'épa he'i chupe? Jahána jakaru ógape, hey'u ha upéi eho jey he'i chupe. Mba'érepa ko'ág̃a ko regalo ikatu orresivi ko proféta noaceptái ko'ág̃a ha'e upéva? Bueno, pe versículo 10 he'iháicha, Pe 9, he'i, Jehová he'i chupe, aníke re'u pan ni y, ha aníke reho pe tape reju hague rupi. Jahechakuaa entonces que pe regalo porãite ko'ág̃a ome'ẽséva ko rréi ndaha'éi la iporãva, sino que la ovaléva ko'ág̃a ha'e pe Jehová ñe'ẽ, no? Jehová ko'ág̃a he'i ko profétape ani hag̃ua ojapo ko'ã mba'e. Ha mba'épa ñanembo'e ko situación ñande g̃uarã avei? Bueno, iñimportante upéicha ko'ág̃a rupi ñande ikatu oñekuave'ẽ avei ñandéve heta jopói. Por ejemplo, ikatu ñane patrón he'i emba'apove ha péicha regana porãve hag̃ua. Térã ikatu avei he'i eh, javase otro tetãme porque upépe jagana hetavéta. Térã ikatu jaha voi upépe ha ja'e, bueno, aiko porãitéiko ko'ág̃a. Péro katuete ko'ág̃a pe proféta rehe oiko haguéicha, ñande jatomáva'erã peteĩ decisión iporãva. Ha mba'érepa ja'e upéva? Bueno, jahechamína ko'ág̃a umi versículo del mismo capítulo 13 de Reyes, primera, capítulo, eh, versículo 14, 19 peve ko'ág̃a. Upépe he'i, Ha'e osegi Ñandejára siérvo, siérvope ha otopa hese oguapy hína peteĩ yvyramáta guasu guýpe, ha oporandu chupe, Nde piko hína Ñandejára siérvo ou va'ekue Judágui? Ha'e ombohovái chupe, Si, che hína. Ha pe proféta itujámava he'i chupe, Jahána chendive ógape ha he'umi álgo. Péro Ha'e he'i chupe, Che ndaikatúi ajevy ha aha nendive nde rógape, ha ndaikatumo'ãi avei ha'u pan ni y ko lugárpe. Pórke péicha he'i kuri chéve Jehová, 'Aníke re'u pan ni y, aníke reju jey pe tape reju haguérupi'. Ha pe proféta itujámava he'i, Che ningo proféta avei ndéicha, Ha peteĩ ánhel rupive Jehová he'i chéve, Egueru katu chupe nendive nde rógape ho'u hag̃ua pan ha y. Ha péicha ombotavy chupe. Upémarõ ojevy hendive ho'u hag̃ua pe pan ha y hógape. Okambiaite ko'ág̃a la situasión, ajépa? Pe Ñandejára siérvo ko'ág̃a iñe'ẽrendu ha iñumílde va'ekue, ko'ág̃a ndaupeichavéima, neñe'ẽrenduvéima ha neñumildevéima, pórke oheja chupe, ombotavy chupe pe proféta itujámava, ha péicha rupi ko'ág̃a oho, oho okaru ha hoy'u ha okambia hape avei. Mba'épa oiko upémarõ? Bueno, jahechami pe he'íva avei versículo 20 ha 22-pe. 20 al 22-pe he'i, Oguapy aja hikuái mesápe, Jehová ome'ẽ peteĩ mensáhe pe proféta itujávape, he'i hag̃ua Ñandejára siérvo Judaguápe, Péicha he'i Jehová, Nde repu'ã rupi Jehová omandava'ekuére ha nerekumplíri rupi pe mandamiénto ome'ẽva'ekue ndéve, ndéve nde Jára Jehová, ha rejevy re'u hag̃ua pan ha y ko lugárpe, ha'éramo jepe kuri ndéve, Aníke re'u pan ni y, péicha rupi nde retekue noñeñotỹmo'ãi nde tuakuéra ypykue sepultúrape. Ko'ág̃a jahecha mba'éichapa ko'ág̃a Jehová ipochyeterei voi la ko proféta ojapo va'ekuére. He'i ke la consecuencia ha'e, ha'e ojevývo pe tape nohói avarãre, ko'ág̃a osẽ chupe peteĩ leõ ha ojuka chupe. Ajépa ivaiete ko profétare oiko va'ekue. Ha mba'épa ikatu ñaaprende ko ehémplogui? Bueno, upearã jahechamína pe ta'anga, peteĩ situasión oikóva ko ñane tiémpope. Upépe jahecha peteĩ matrimónio ha oiméne ha'ekuéra oñembyaty ikatu hag̃uáicha ohecha mba'épa ikatu ojapo hína umi decisión iñimportánteva ikatúva otoma hikuái. Ha jetu'u, no? Porque la odecidítava ikatu hína omoĩ chupe peteĩ situación, peteĩ decisión iporãvape, térã oike heta akãrasýma avei. Entonces, he'iháicha primera Timoteo 6, 8 al 10-pe? Iñimportánte ko konsého, ñañekontentáramo la jarekóvare ha jajegiáramo Jehová he'ívare, jadesidíta jave álgo, katuete osẽ porãta, no? Entonces ko matrimonio oñeha'ãmbaite hína o otoma peteĩ decisión ombovy'átava Jehovápe. Aguyje ndéve. Upévare ko'ág̃a ikatu ñañeporandumi. Jareko mokõi porandu he'íva, Mba'éichapa ikatu ahechauka añekontentaha la rekomívarente? Tekotevẽpa tekotevẽ jave adesidi álgo, mba'éichapa ikatu ahechauka chehumildeha? Ñandéve g̃uarã káda uno ko'ã porandu. Entonces, ñande ningo ko'ẽ ko'ẽre jadesidi va'erã ñaneñe'ẽrendútapa Jehovápe térã nahániri. Akóinte ñaneñe'ẽrendu va'erã Jehovápe, péro ñande py'aite guive jajapo va'erã upéva. Jajerovia, péicha ikatúta jajerovia ha'e katuete ñanderovasataha. Gracias, Manté, hermano Javier. Excelente este tema. Ko'ág̃a, hermano Sergio, orekóta pe parte oroku'i oĩva la Biblia-pe. Muy bien, hermanos. Ko semánape jareko asignado mokõi capítulo, capítulo número 13 a 14 de Primera a los Reyes. Eh, jarepasami pe primera perla, ome'ẽva ñandéve Jehová. Jatopáva Primera de Reyes capítulo 14, versículo 13. Mápa oleese ko texto. Eh, hermano Virgilio. Kompletoite Israel ojahe'óta hese ha oñotỹta chupe, pórke Jeroboam familiare opytágui chupe añoite oñeñotỹta peteĩ sepultúrape, pórke hese añoite Jehová ohecháta álgo iporãmíva Jeroboam rogaygua apytépe. Aguyje nde lectura, Virgilio. Entonces la porandu ha'e mba'épa ñanembo'e ko texto Jehovágui. Hermana Liduvina. Ha ñanembo'e mba'eichaguápa ha'e Jehová ha mba'épa ha'e pe oñeha'ãva oheka ñanderehe, he'i. Ha ko téxto upéi he'i ke Jehová ohechague álgo iporãmíva Abías rehe. Peteĩ expérto katu ombojoja oike otopa hague he'i peteĩ pérla kui'i michĩmíva peteĩ itaty apytépe. Así ke Jehová oñeha'ã oheka o he'íva omongu'i, ovyvy, otopa peve, aunke sea michĩmi, álgo iporãva ñande enterovéva py'apýpe. Exactamente, upeichaite. Aguyje el comentario, Liduvina. Hermana Jerónima. Ha jahechakuaáke ha'e ohecha pe ñane korasõ ha jepa oñekomenta haguéicha oheka michĩmírõ jepe ha'e oguereko en cuenta, así que upéva lo oimportáva chupe pe oĩva pe ñande py'apýpe. Exactamente. Aguyjevete avei el comentario, hermana. Bueno, oĩ otra porandu. Sí, ah, perdón. Eh, Zoom rupive, eh, hermano líder. Sí, ha oñekomentaháicha ajépa ñanembo'eve algo iñimportánteva, que Jehová ajépa Eh, cada creo que uno tenés que pe subir el... no. ¿Ahora me escuchan? Sí. ¿Ahora sí me escuchan? Sí, sí, sí. Bueno. Ha oñekomentaháicha ajépa Jehová ohechauka mba'eichaitépa ihústo, jepe familiar-kuéra desastre, ha'e upéicharamo jepe omaña hína káda únore. Upévare oje'e voi ajépa ke Jehová siémpre oatraeha la persónape. Ha péva ñanembo'e aja pe predicación-pe a veces ikatu ñande jahecha umi familia-kuéra iviolento ha ha'etévaicha nohenduséi la Ñandejára ñe'ẽ. Pero igual de ñañeha'ãva'erã japredika porque ikatu oĩ alguien Jehová ohecha hína ipy'aporãha ha ikatuha okambia. Exactamente, y por ahí la aplicación. Gracias, mante, líder. Pe otra porandu, ha'e mba'eichagua oro ku'ipa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuave'ẽ hag̃ua Jehovápe, ideprovéchota ndéve predicación-pe térã ambue mba'épe. Hermana Sabrina. Pe relato oĩva capítulo 13, 13-pe, ikatu ñaaprende peteĩ mba'e iñimportánteva, no? Oimeraẽ consejo oñeme'ẽva ñandéve, pero ñanemboduda ha ndajaikuaa porã, ndajaikuaa porãi oĩ de acuerdo Jehová ombo'évandi. Jepe ko recomendación ou peteĩ compañero cristiano, no? Isinceroha, pero jajapo porãta ñakomparáramo upéva umi consejo-ndi oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ha publicación-kuérape, no? Péicha ñaiméta seguro oĩ porãha. Exactamente, upeichaite. Oye, Sabrina el comentario. Hermana Magda. Ochuka ñandéve que qué importante que no ñaneñe'ẽrendu Jehovápe. Jahechakuaa que ko tiempo de pandemia Jehová ome'ẽ heta instrucciones ñandéve g̃uarã ha he'i porã mba'éichapa ñaneñe'ẽrendu rupi ñande jajeprotege heta mba'ére. Ha upéicha avei ko ejemplo ochuka ñandéve que ñaneñe'ẽrenduva'erã Jehovápe ikatu hag̃uáicha oho porã ñandéve. Así que upéva ikatu jaipuru ñande predicación rupive o ñande caso voi ñande rógape. Exactamente. Comentario, Magda. Hermana Luisa. Ko profétape ojepasa va'ekue che chemomandu'a pórke Jehová ome'ẽ chupe peteĩ mandáto espesífiko ha'e ndo'uarãiha ni pan, ni y, ni ndohoarãiha avave rógape. Si bién al prinsípio ha'e imandu'a kuri upévare he'írõ guare pe ótro profétape, péro ha'e he'i chupe, Che ko proféta avei ha che ja he'íma Jehová ha jahána he'i chupe ha ombotavy chupe. Ha'e okonfiave rire kuri Jehováre ha okumpli pe he'i akue chupe, ndohóivaramo kuri ha upéva káusa omano. Así ke upéva siémpre ñande jaguerekórã pe umilda avei la oñeme'ẽ jave ñandéve pe konsého umíva ñakumpli hag̃ua. Upeichaite. Aguyje avei por la ne comentario, Luisa. Hermano Javier. Sí, ha eh, oñekomentáma haguéicha hína eh, pe Ñandejára siervo, en este caso eh, ojerovia ijehe, no? Ha'e no, no, no nde'íri Jehovápe, noñembo'éi Jehovápe, ni nohekái, no, peteĩ guía. Entonces, eh, ñandéve sapy'ánte upéva ikatu ijetu'u avei, no? Jadesidíta algo ha mba'e jajapose, jajapose pe ñandegustávante, no? Pero la consejo ha'e ha che aprendéva que ikatu siempre jareko, ko'ág̃a jareko heta facilidad. Jehová ome'ẽ ñandéve iñe'ẽ ha avei iñorganización ñandeguia ikatu hag̃uáicha siempre jajapo peteĩ, eh, jadesidi porã peteĩ mba'e iñimportánteva. Ajépa, iporãite avei el comentario, Javier. Aguyjevete. Hermana Jerónima. Oñekomenta haguéicha jajépa Jehová siémpre ome'ẽ pe gía ha siémpre itiempoitépe ome'ẽ ñandéve ha imi mandamiénto mba'éichapa jajapo va'erã ha upéva siémpre jajerovia ha oje'e haguéicha ñañembo'e va'erã chupe pórke ikatu ou algúno ñande ñanembotavyse Ha sapy'ánte pe mbotavyséa imbarete ai ha entonces upe moméntope ñame'ẽ va'erã ñembo'e Jehovápe ikatu hag̃uáicha ñasẽ porã upe situasión oĩvagui. Exactamente. Aguyje avei ne comentario, Jero. Ha iporãiterei umi perla petopáva, hermano-kuéra, ha pekomparti. Ñane hermano Francisco, ko'ág̃a ojapóta la lectura bíblica. Primera de Reyes 13, 1 guive 10 peve. Adelante, Francisco. Jehová omondo Judágui Betélpe peteĩ kuimba'e hérava ha'éva Ñandejára siérvo, ha og̃uahẽ Jeroboán oñembo'y jave hína, oñembo'y jave pe altárpe omotimbo hag̃ua umi sakrifísio. Ha pe kuimba'e hatã he'i pe altár kóntrape, Jehová ojerure haguéicha chupe, Altár, altár, péicha he'i Jehová, Onaséta hína David rógape peteĩ mitã hérava Josías, ha nde ári ha'e osakrifikáta umi saserdóte oservívape umi lugár ijyvatehápe, ojapóva hína sakrifísio ikatu hag̃uáicha otimbo nde ári ha ohapýta nde ári umi yvypóra kanguekue. Upe díape Ñandejára siérvo he'i ojapotaha peteĩ milágro he'ívo, Kóva hína pe milágro ohechaukátava siertoha la Jehová he'i va'ekue. Ha pe altár oñemboja'óta ha pe tanimbu oĩva hi'ári ho'apáta. Pe rréi ohendúvo Ñandejára siérvo he'i va'ekue pe altár kóntrape, Betélpe, Jeroboán ohupi ipo pe altár árigui ha oseñala Ñandejára siérvo rehe, ha he'i, Pejagarra chupe! Upépe, upepete hatã chugui pe ijyva oipyso va'ekue ha ndaikatuvéi omongu'e. Upéi pe altár oñemboja'o mbytépe ha ho'a pe tanimbu pe altárgui. Péicha oiko pe milágro he'i va'ekue Jehová, Ñandejára siérvo rupive. Upévo pe rréi he'i Ñandejára siérvope, Eñembo'emína cherehehápe nde Jára Jehovápe, ha ejerure chupe taimba'eporã chendive. Ha tomonguera jey chéve che po. Upémarõ Ñandejára siérvo oñembo'e Jehovápe imba'eporã hag̃ua pe rréi ndive, ha pe rréi po okuera ha opyta jey anteveguaréicha. Upérõ pe rréi he'i Ñandejára siérvope, Jahána chendive ógape ha he'umi raẽ álgo, ha ame'ẽta avei ndéve peteĩ rregálo. Péro Ñandejára siérvo he'i pe rréipe, Ni, ni reme'ẽtaramo chéve alamita nde palásio ndahamo'ãi nendive. Ha nda'umo'ãi pan ni y ko lugárpe, pórke péicha he'i kuri chéve Jehová, 'Aníke re'u pan ni y ha aníke reho jey pe tape reju haguérupi'. Upémarõ ha'e osẽ oho ótro tapérupi ha ndohói pe tape ou haguérupi Betélpe. Hermano Francisco, para trabajar el punto número 10. Y muy bien, hermano. El hermano o, cambia oñe'ẽ laya. Por ejemplo, eh, ilaya olee hag̃ua opytyvõ chupe eh, eh, omba'apo iporãite ko, ko punto, el punto 10, la modulación de la voz. Por ejemplo, el hermano leyó en el versículo 4, pejagarra chupe. Entonces hubo una, así también distintas variaciones en el volumen. Así que muy bien. Eh, mba'érepa importante upéva? Porque eh, ikatu opytyvõ umi persona ohendúva la lectura oentende eh, hag̃ua la he'íva avei opytyvõ omokyre'ỹ jajapo, por ejemplo, alguna información para que lo mueva a la acción. Así que, gracias mante, hermano. Muy bien. Bueno, ko'ág̃a jaseguíta ñane hermana, disculpa, Sabrina. Muy bien, con la hermana Liduvina. Gracias por la ayuda. Buen día, señora. Quería hacerle una preguntita. ¿Habrá alguien en su casa que hable el idioma guaraní? Buen día. Sí, che añe'ẽ, pero ndacheinteresái, che aguerekóma voi che religión. Ay, porãitéko, peẽ perekóma pende religión. Iñimportante, ajépa, peẽ pemomba'e umi mba'e espiritual, ajépa? Sí, sí, ore romomba'eterei opa mba'e oúva Ñandejáragui, ko'ýte la Biblia. Iporãiterei upéva. Bueno, así que pemomba'e avei pe Ñandejára ñe'ẽ, reguerovia upéva? Sí, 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 agueroviaite voi. Bueno, justamente ore avei romomba'e la Biblia. Ko méspe rojapo hína peteĩ campaña especial. Ha roofrece ore vecino-kuérape, cada familia-pe, peteĩ curso bíblico. Justamente jakonoseve hag̃ua la Biblia. Reinteresápa upéva? Ah, ha mba'éicha upéva, mba'éicha pejapo la estudio bíblico? Alguna, algo especial o mba'éicha? Bueno, jareko peteĩ ayuda, eh? Ha'e peteĩ folleto, como un manual, eh? Jastudia hag̃ua la Biblia. Por ejemplo, ko folleto héra Jaikóta vy'ápe para siempre. Ha oreko mbohapy lecciones. A modo de ejemplo, ahechaukáta ndéve peteĩ porandu. Ápe he'i, Ikatúne piko jaiko vy'ápe para siempre? Ndépa ere que sí, que no, ikatu mba'e? Ha che ha'e que ikatu mba'e. Upeichaite. Péro ñarresponde hag̃ua ko porandu ndaha'éi ni la che ha'éva, ni la che rrelihión ombo'éva, síno mba'épa rrealménte he'i la Biblia, no? Jarrekorri va'erã pe Ñandejára Ñe'ẽme. Bueno, upearã jareko peteĩ téxto. Salmo 37, 29. Aleéta ñandéve. Umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy, ha oikóta pype opa ára guarã, he'i. Así que, araka'e pevépa jaikovéta, he'i? Ha upépe he'i ke opa ára guarã. Upeichaite, opa ára guarã. Así que Ñandejára opromete ñandéve que ikatu jaiko vy'ápe, no? Ha py'aguapýpe, pero ndaha'éi sapy'aitemínte, sino para siempre, no? Ñane familia, ñane amigokuérandi. Iporãiterei ko promesa. Pero, ikatúpa jaguerovia la Biblia he'íva? Bueno, ja, jajasegura hag̃ua ñaikotevẽ pe estudio de la Biblia, no? Upéicharõ, ore rojapo ko'ã tres lecciones. Katu japo oñondive, ko'ã tres lecciones. Opávo, nde redecidíta, resegiséta térã nahániri, no hay ningún problema, compromiso'ỹre. Pero peteĩ detalle, haimete che resarái, que nde voi ikatu rereko ko folleto, pero digital. Ikatu reike ko sitio-pe, jw.org-pe, ikatu redescarga nde celular-pe voi, péicha remaña, relee tranquila ne tiempo jave. Mba'e nde ere? Sí, atanteáta, japrováta, che gustalénto hína la jahesa'ỹijo péva. Oĩmo péicharõ. Gracias, mante, hermana Sabrina ha hermana Liduvina. Disfrutamos de una muy linda presentación. La hermana trabajaba en el punto 7. Oiporu va'erã umi información oikuaa porãva ciertoha. La idea es una información bien presentada. La hermana ojapo upéva. Porque, por ejemplo, oiporu umi razonamiento, eh, ojepy'amongeta la, la persona, ¿no? Este, lo que estaba eh, eh, comentándole, explicándole la hermana. Así que muy bien, hermana. La conclusión también correcta. Muy bien. Así que nos alegró haberla tenido las dos hermanas, con una linda presentación. Pero seguimos. Así que vamos a escuchar a la hermana Magdalena y la hermana Luisa. Adelante, hermanas. Con gusto las escuchamos. Mba'éichapa? Iporãnte ha nde. Eguapy. Bueno. Eh, mba'éichapa Luisa? La semana ohasava'ekue jahechákuri que la Biblia rupive jatopa heta consejo iporãva este, jatopa eh, ikatútava ñandeguia tape porãre. Si chemandu'a. Bueno, ha japytákuri ñambohovái hag̃ua mba'érepa ikatu la Biblia ñanepytyvõ ko'ág̃a, no? Así que ikatu hag̃uáicha ñarresponde ko porandu, jaleéta Job 26:7. Aleéta ndéve, he'i péicha, no? Ñandejára oipyso pe yvága ndaiporiha gotyo mba'eve. Ha'e omosaingo pe yvy mba'eve ári. Entonces, eremína chéve, no? Rentendépa ko texto-re, Luisa? Sí, antende iclaro porãiterei. Ápe he'i ñande que la yvy noñesosteneiha mba'evete asýre. Upeichaite. Ko texto jaleé va'ekue oskrivi Moisés 1473 áño ánte ke Cristo, ánte de Cristo. Nde rentendeháicha ko yvy ndoguapýi mba'eve ári ni ndojesostenéi mba'evére. Jahechamína peteĩ vidéo rupive ha umi hentekuéra mba'épa he'i umi sientífiko ha umi hentekuéra. Jahechamína pe vidéo. Entonces, mba'épa entonces nde rehecha ko ta'anga rupive? Bueno, ha ápe he'i la gente ko yvy ojoguaha peteĩ ryguasu rupi'ápe ha oguapyha hína diferente animal ári. Claro, Luisa, la Biblia noñekontradicíri ni umi ciencia-re, umi mba'e ojeroviáva Pitágora, Newton ha ótro científico. Sí, upeichaite. Umi científico opensa ko yvy, umi, umi científico opensa ko yvy ijapu'aha ha noñesosteneiha mba'evete asýre. Claro. Eh, ñande, Ñandejára oikuaa va'ekue isiervokuéra mba'eichaitépa ojapo icreación. Upéare, ko'ag̃aite peve ikatu jaiporu la Biblia ikatu hag̃uáicha ñambohovái umi porandu jaikuaaséva. Upévare, Luisa, ndépa mba'ére ikatúpa jaguerovia la Bíbliare? Claro, ikatu, porque la Biblia ou Ñandejáragui ha noñekontradecíri umi científico opensávandi avei. Iporãiterei la nde respuesta. Gracias embohovái haguére chéve. Pe semana oúvape jahecháta mba'e ótro porandúpa oreko la Biblia. Bueno, roha'arõta. Muchas gracias, hermanas. Ya agradece pe esfuerzo principalmente la hermana Magdalena con su, con su brazo, ¿no? Excelente las dos hermanas. Muy bien. El punto para trabajar número 9. Y muy bien, hermana, porque oiporu la hermana eh, pe video. Ndaha'éi, por ejemplo, péicha péichante para usar el video, es como algo más. No, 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 no. Lo importante es usar el video oentende hag̃ua mba'épa eh, la hermana publicadora eh, ombo'ese a umi persona ohendúva. ¿Mm? Así que muy bien. Por ejemplo, la hermana eh, le dijo como introducción, ehechami peteĩ video, y upe rire el video, él estuvo explicando un poquito el significado. Así que muy bien. ¿Mm? Excelente. Bueno, ko'ág̃a pe eh, última parte, el curso bíblico oreko ñane hermana eh, Cristina eh, Débora ndive. Upéva Débora che agradecéva'erã mba'eichaitépa Jehová ha Jesús ñanderayhu. Ajépa? Y sí, jaagradecéva'erã. Jahecháta umi ótra kualida Jehová orekóva. Pe púnto cíncopr he'i ke Moisés ojerure Jehovápe peteĩ mba'e. Péro reikuaa máva mávapa Moisés? Sí, Moisés ha'e va'ekue pe tapicha Ñandejára ome'ẽ va'ekue umi Diez Mandamiento, ajépa? Upeichaite, upeichaite. Sí, Moisés ha'e va'ekue peteĩ siérvo ifiélva, péro oikuaa porãseve Jehovápe. Jahecháta mba'e va'éicha ojerure Moisés. Ikatúpa relee Éxodo 33, 13? Sí, aleéta. He'i, Upévare Ñandejára oiméramo che guerohory, eikuaaukána chéve nde rape, ikatu haguáicha roikuaa porã ha péicha resegíta che guerohory. Aníkena nderesarái avei ko'ã hénte ha'eha nde puévlo. Iporã nde lectura, eh? Eh, Débora, según ko texto, mba'e mba'épa ojerure Moisés ha mba'érepa ojerure upéva? Ha he'i ke Moisés oikuaaseve Jehovápe, no? Pórke upéicha Jehová oguerohorýta chupe. Iporãite. Muy bien. Eh, eh, por eso, eh, mba'érepa iñimportánte ko'ág̃a ndéve g̃uarã eh, rejapóramo Moisés ojapoháicha? Y pórke upéicha che ndajapomo'ãi umi mba'e Jehová ndogustáiva. Iporãite. Muy bien. Ko'ág̃a jaleéta Éxodo 34, 4 al 6. Ikatúpa relee? Sí, 34, 4 al 6. He'i, Upémarõ Moisés oprepara umi mokõi ita ipéva ojoguáva umi anteve guarépe, ha pyharevete voi porã opu'ã ha ojupi pe sérro Sinaípe, Jehová he'i haguéicha chupe, ha ojagarra ogueraha umi mokõi ita ipéva. Upéi Jehová oguejy pe araípe ha opyta Moisés ndive, ha oikuaauka chupe héra Jehová. Ha Jehová ohasa henonde rupi, ha he'i chupe, Jehová, Jehová, che hína peteĩ Dios oporoporiahuverekóva ha oporombyasýva, ndaipochyreíriva, oporohayhuetereíva ha nopyrũiva iñe'ẽre. Iporã umi cualidad, ¿no? Que Jehová eh, oreko. Por ejemplo, dice oporoporiahuverekóva ha oporomboasúva, ha avei el versículo 7 he'i operdonava umi ojavúvape. Eh, pero mba'e cualidad Jehová orekóva ndéve ndegustave? Y chéve chegusta mba'éichapa Jehová ipaciencia, ohechauka paciencia, porque péicha eh, oheja che aikuaa chupe ha avei heta hénte oikuaa chupe. Iporã, ciertoite, ipaciencia rupi jaiko hína ko'ág̃a peve. Mba'épa nde ere, ikatúpa reiko entre reike ore sitio JW ha reheka umi ambue cualidad Jehová orekóva? Upéicha rehecháta mba'éichapa Jehová oiporu ko cualidad ha mba'éichapa nde ikatu roiporútava avei. Upéva reipytyvõtava reñemoag̃uive Jehová Jehováre. Ikatúpa? Sí, ikatu. Gracias mante, hermana Cristina ha hermana Débora. Eh, iporãite ko presentación, mba'érepa, porque eh, muy bien el trabajo de la hermana, de las hermanas. La hermana se esforzó, en este caso la hermana Cristina, con su amo de casa, ¿eh? para llegar al corazón. El, el punto 19, he'i eg̃uahẽ umi nerendúva korasõme. Y muy bien, porque estuvo durante todo el tema la hermana Cristina hablando sobre esto, sobre eh, tratar de que la persona, en este caso el amo de casa, entienda lo que la hermana estaba presentando, para llegar no simplemente a su mente, sino al corazón. Pero hay un punto importante. Eh, Ñane guía nos dice, he'i, por ejemplo, eh, omopensa chupekuéra Jehováre, dirigir la atención a Jehová. ¿Cómo se puede hacer esto? Por ejemplo, por medio de eh, que la persona pueda eh, llegar a, a comprender de que tiene que actuar. Y la hermana se estuvo esforzando por hacerlo. Así que excelente, hermana Cristina. Gracias mante también, Débora. Ko'ág̃a hermanokuéra ikatu eh, japurahéi, japurahéi oñondivepa en nuestra segunda reunión, Jaiko Cristiano Teéicha, pe purahéi 118, Orepytyvõna rejeroviave haguã. Ko'ág̃a ñahendúta ñane hermano Sergio. Ha'e ojapóta ko téma, Ñakonfia Jehová ñanepytyvõtaha oĩ jave provléma ekonómiko. Mba'épa ja'éne oñeporandúramo ndéve? Mba'etekópa reime hína en sentido económico? Bueno, lo más probable ikatu ja'e hendy kavaju resa. Ajépa. Ha ikatu voi algunope ijetu'uve hína la situación ko'ág̃a. Bueno, oiméramo péicha la ñane situación, ñanepytyvõetereíta ko parte ñahesa'ỹijóva ko este día. Ko tema, ¿verdad? Ikatu haguáicha jajeroviave Jehováre, primeramente. Ha avei ko tema rupive omombaretevéta ñande jerovia. Claro, jaiko rupi ko ára pahaitépe, es normal, ¿no? Jahasa hína distintas situaciones ijetu'uetereíva. Incluso la Biblia he'i voi a más que hi'ag̃uívo pe fin, ijetu'uvéta. Ha péa ikatu voi jahasa hína necesidad ñande rogapýpe. Oiméramo nde ha'e cabeza de familia, bueno, posiblemente ijetu'u nde regueru hag̃ua pe sustento nde rógape guarã. Ha la Biblia he'i rupe ijetu'uvéta amo gotyove, bueno, péa ikatu eh, rekyhyje ha rejepy'apyeterei. Pero, che hermano-kuéra, ani rejepy'apyeterei. Justamente peteĩ siervo del pasado oñeñandu va'ekue péicha. Ha jahechamína mba'épa oipytyvõ chupe ogueropu'aka hag̃ua la isituasión ha'e ohasa va'ekue. Ha mba'épa ha'e odesidi. Jahechamína upéva pe texto de Habacuc, capítulo 3, pe versículo 16 ha versículo 16 peve 18. Guive peve. Ahí está. Dice así, ¿no? Ahendúvo la aikótava añepyrũ aryryipa. Ahendúvo pe mensaje che rembe osuryrypa. Umi che kanguekuéra ikangypaite. Che retũma oñembotapa ojuehe. Péro aha'arõ kirirĩháme ou pe sarambi guasu. Upéva ou hína pe puévlo oreatakáva kóntrape. Pe ígo máta ndaipytýiramo ha umi parralty ndahi'áiramo jepe, umi olivoty oñehundipáramo ha mba'eve nosẽiramo umi kokuére, ha umi oveja odesapareséramo ikorágui ha opytáramo nandi vera umi vaka oñemoingeha. Upéicharamo jepe, che asegíta avy'a chemandu'ávo Jehová rehe. Chepy'arorýta apensávo Ñandejárare ha'e hína che Salvadór. Bueno, péicha oñeñandu va'ekue Habacuc. Algunas expresiones ha'e oipuru, ¿verdad? Aryryipa, osusũipa, ha he'i che kanguekuéra ikangypaite. Mba'érepa oñeñandu péicha? Bueno, he'iháicha pe versículo 17, ¿no? Por ejemplo, ¿no? Ko'ã mba'e ha'e ha'éva hína isustento, ¿no? Se menciona el higo, entre otras cosas. Dice que ko'ã mba'e ndaipóri. Entonces, oñeñandu péicha. Pero lo mímonte ha'e odecidi peteĩ mba'e, ¿no? Versículo 18, ha'e he'i, Che py'arorýta apensávo Ñandejárare, ha'e hína che Salvador, dice, ¿no? Asegíta avy'a, ¿no? Perdón, ahí está la expresión, ¿no? Asegíta avy'a che mandu'ávo Jehová rehe. Mba'épa ñanembo'e ko ejemplo? Bueno, ani hag̃ua ñañekebrantaiterei jareko jave problema económico, bueno, péa ha'e la clave, che hermano-kuéra. Péa ha'e la, el remedio, ¿no? Jasegi va'erã ñakonfia Jehováre. Ha péa ha'e peteĩ garantía ñande guarã porque Jehová he'i nunca ndorohejamo'ãi ha nunca nderepytamo'ãi ñaño. Upévare opromete kuri okuidataha isiervokuérare. Ha ikatu ome'ẽ ñandéve la ñaikotevẽva oimehaichagua situación-pe. Así que kóva ha'e peteĩ mba'e no ikatúva jajapo jarekóramo problema económico. Pero oĩ ambue mba'e ikatu jajapo. Justamente pe programa ñane reunión peguarã ome'ẽ ñandéve tres sugerencias. Justamente, no? Mba'épa ikatu jajapo. Peime invitado pekomenta hag̃ua che hermano-kuéra. Por ejemplo, mba'e cosa, no? Hermana Mimi. Ahí llega. Bueno, primero nada, que jajerure asy Jehovápe ñandeguia hag̃ua ha ñanearandu hag̃ua, ñanepytyvõ hag̃ua jasegi hag̃ua tenonderãme. Upeichaite, no? Ha jajeroviáramo hese, bueno, seguramente jajapóta upéva. Ha pe otra sugerencia, hermana Gertrudis. Jaacepta umi trabajo ojeofrecéva ñandéve. Nañamba'apóirõ jepe anteve upévape. En el recuadro que se muestra acá hay como una lista, ¿no?, de trabajos que uno puede llegar a realizar, ¿no? Justamente por ahí uno quiere algo más, pero bueno, lo que hay en ese momento es lo que uno tendría que aceptar, ¿no? Para poder sufragar sus gastos. Exactamente, upeichaite, hermana Gertrudis. Hermana Gladys. Jasegi jasegi ñanemoag̃ui Jehováre, upearã jalee káda día la Biblia, japredika ha ni jafalta rreunionhápe avei. Upeichaite iporãiterei avei ko'ã sugerencia, ¿no? Así que ante los problemas económicos, podemos decir, duplicar nuestro trabajo espiritual, porque eso es lo que nos va a fortalecer y nos va a permitir seguir, ¿no? Mientras aguardamos que llegue este trabajo, ¿no? Muy bien, hoy peteĩ video ñanepytyvõtava, ¿no? Justamente alguna situación ohasava'ekue ñane hermanokuéra. Jahechami ko video hérava ñaipytyvõkena ñane familia-pe oaguanta hag̃ua, ñañekontenta umi mba'e jarekóvare. Ha upéi ñahesa'ỹijo ko video. Che família ha che rohasa asyeterei oĩ jave peteĩva ore apytégui hasýva. Ha ijetu'u pórke ndarekói la pláta apaga hag̃ua peteĩ tratamiénto iporãmíva. Ha la aganáva káda semána apéna cherupyty amongaru hag̃ua che famíliape. Ivai va'ekue la ore situasión. Che ndarekói va'ekue peteĩ traváho segúro ha apenaite rog̃uahẽmi va'erã fin de méspe. Ajepy'apy va'ekue apensávo mba'éichapa osufríta che família ofaltáramo chupekuéra hembi'urã térã ambue mba'e. Apensa jepe avámante va'erãha ótro paíspe mantene porã hag̃ua che famíliape, pórke Primera Timoteo 5:8 he'i ñamantene va'erãha ñane famíliape. Che ningo ahayhueterei Jehovápe ha che famíliape, ha upéva la chejoko va'ekue ani hag̃ua ava ótro paíspe. Ha he'iháicha Filipenses 1:10, jahechakuaa va'erã umi mba'e iñimportantevéva. Ha che famíliape g̃uarã ore espiritualida hína la iñimportantevéva. Isa pa po, nakapagpatibay din sa amin yung Peteĩ ansiáno he'i chéve peteĩ mba'e chemokyre'ỹetereíva. Oporandu chéve, Ndépa ere Jehová ovendesiha isiervokuéra ohóvape ótro paíspente? Natatandaan ko po iyon. Chemandu'a porãiterei upe he'iva'ekuére. Nung time na Upe día guive ahechakuaa porãvéntema ore espiritualida iñimportanteveha entéro mba'égui, ndaha'eiha umi komodida ikatúva rokonsegi ko múndope. Umíva ningo opa reíta. Kalibutan pagkatapos mawawala din. Peteĩ vendisión tuichaitereíva ningo chéve g̃uarã la che família oĩ unído ha ovy'a, oremboriahúramo jepe. Ko'ág̃a che aservi kómo siérvo ministeriál ha prekursóra auxiliár, ha che rajy Fátima katu kómo prekursóra rregulár. Añetehápe ñañeha'ãramo Jehovápe g̃uarã, ha'e ovendesi upéva. Amáske ame'ẽ, avy'ave. Ñane ermanokuéra ningo ohasa asy avei ñandéicha. Ha che aporopytyvõramo nañekonsentrái che provlemakuérare, síno che ermanokuérare ha Jehováre. Ako po ay kumbinsidong kumbinsido. Aikuaa rodesidi porã hague, roñekontentakuaáma umi mba'e rorekóvare ha rovy'aiterei, ndororekóiramo jepe heta mba'e. Siyempre, kulang pa rin naman sa material. Oje'e voi ningo ñañekontentáramo umi mba'e jarekóvare ñanderrikomaha. Ha peteĩ téxto de la Biblia he'i voi jarekóramo Jehová vendisión añetehápe ñanderríko hína, ha ha'e ni michĩmi nañanembosufríri. Ajépa iporãite, no? Ko video. Bueno, oĩ mbohapy porandu. La primera ha'e mba'e situación-repa ohasa umi familia. Bueno, a ver, Zoom rupive. Primeramente, eh, Santi. Le faltaba dinero. Claro. Dinero. Gracias, Santi. Muy bien. Eh, hermana Magda. Bueno, jahecha que eh, pe familia ndoguerekói la trabajo, pe trabajo oguerekóva apenas ohupyty chupe og̃uahẽ hag̃ua a fin de mes-pe. Entonces ha'e ojepreocupaiterei mba'éichapa ha'e ndoipotái familia-pe ofalta ho'umi va'erã. Pero una de las cosas que che ahecháva que ha'e orreconoce que una de las cosas iñimportantevéva ha'e espiritualmente ani hag̃ua ha'ekuéra ikangy. Entonces omotenondeva'erã pe ijespiritualidad. Muy bien, y por ahí te ¿no? ¿Y quién no se preocuparía, ¿no? Estando en la situación que mencionaban los hermanos. Justamente la segunda pregunta, ha'e, mba'épa la iñimportantevéva? Hermana, hermana Gertrudis. Una de las hermanas comentaba, ¿no? Que lo que realmente era importante, el hermano también, ¿no? De que era que estuvieran unidos como familia sirviendo a Jehová. La espiritualidad era lo más importante, ¿no? Más allá de las cosas económicas. Por poco que ellos tuvieran, lo compartían con otros, ¿no? Y también disfrutaban de estar juntos haciendo la actividad como familia. Eso, peichaite. Hermano Joel. Mba'e iñimportánteva he'i va'ekue ñane hermana he'i que ha'e oipytyvõ ótrope noñekoncentréi umi mba'e ha'e umi problema ha'e oguerekóva. Ajépa, así que ha'e peteĩ ejemplo iporãitereíva avei ñande g̃uarã. Ñaipytyvõramo ótrope, katuete upéva ñanepytyvõta ñambohovái hag̃ua ñane problemakuéra. Eso, cierto, y te avisé mi comentario, Joel. ¿Seguro? A ver, Elías. La bendición de Jehová. Eso, peichaite. Hermana Juanita, por Zoom. Sí, che akomentase pe hermana Filipinagua, no? Primerorã iména jahecha que ojepreocupaiterei porque ndorekói trabajo seguro ha oraha en cuenta he'íva primera Timoteo 5:8 pe, no? Que Jehová he'i que omantene arã peteĩ persona omyakãva pe hogapy, no? Ha ha'e ha'e hína upéva. Ha pe hermana he'i que ha'ekuéra oñecentra ha he'i que oñecontentava'erãha pe orekomívare ha ani ojepreocupaitereíti que primeramente lo espiritual. Ha he'i que pe peteĩ texto he'íva que jarekóramo Jehová bendición ñande rico hína. Así que siempre ñapensarã de lado positivo, ¿no? Ani jadecae porque peteĩ momento ijetu'u haguére, porque Jehová siempre ñande pe'a pe aprietogui, ¿no? Aguyje avei, Juani, en el comentario. La última porandu dice, mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ umi orekóvape problema económico. O sea, ñande, ¿no? Hermana Cristina. Algo que la organización siempre nos enseña es que cuando no hay trabajo, es ser sencillo en querer conseguir el trabajo, no buscar muy alto los trabajos, porque generalmente trabajo sencillo se encuentra si uno busca. Y nosotros, si tenemos trabajo y podemos dar trabajo, le daríamos a los hermanos. Y también de lo que tengamos, siempre Jehová nos da para compartir. Así que un poquito cada uno, todos tienen lo necesario. Exactamente. Upeichaite, Cristina. Hermana Luisa. Bueno, la organización ñanembo'e que ñande peteĩ cuerpo, peteĩ osufríva, ko ñanderete, ñande enterovete jasufrí, umía hína pe ñane hermanokuéra. Ha jahecháma haguéicha pe videope, peteĩ oikotevẽ ha nde ereko cualquier frutami, cualquier cositami recompartí hendie, upéva la Jehová oipotáva. Exactamente, ¿no? Y muchas veces pasa eso, ¿no? Como vimos en el video, hermanos que poco tienen, igual dan. Hasta nos acordamos un broadcast de una hermana de los últimos 20 dólares, creo que era que tenía, y se los dio y no tenía más nada, ¿no? Bueno, así que iporã ko video ha iporãiterei avei pene comentario, che hermano-kuéra, ¿no? Jarekóramo entonces problema económico. Mba'épa jajapóta? Bueno, jaseguíkena umi sugerencia ñahesa'ỹijókuri ko árape. Avei iñimportanteterei jajeroviava'erã Jehováre, ñande voi rangue, ¿no? Ha péva jahechaukáta umi mba'e jadecidítavare. Entonces, toiko la oikóva, jajeroviáramo Jehováre, ha'e he'i ñandéve, Che siervo, che nunca ndorohejamo'ãi ha nunca nderepytamo'ãi neaño. Gracias, Mante, hermano Sergio. Excelente presentación. Ko'ág̃a, hermano Joel omoakãta pe estudio bíblico congregación pegua. Adelante, hermano. Ñañepyrũkuri ñahesa'ỹijo pe lección 19 pe semana ohasava'ekue, Ha'épa cristiano tee umi testigo de Jehová? Ha ikatu ja'e que sí, ajépa. Pero heta religión he'i que ha'eha cristiano tee. Entonces mba'épa ñaikotevẽ? Pruebas ohechaukáva ha'eha hína upéicha. Ha pe semana ohasava'ekue jahechava'ekue peteĩ pe primer prueba, jajasegura umi mba'e jagueroviáva oĩha la Bíbliape. Péva ojapo hína o jajapo hína umi cristiano tee. Ha ko'ág̃a jahecháta mokõive prueba, ñaprofundisáta, ajépa, ñajepy'amongetáta pe punto 5 he'ívare, Ore rodefende Jehovápe ha roñe'ẽmeme hese. Ha ja japóta pe peteĩ porandu he'íva mba'érepa roñehenói testigo de Jehová? Bueno, pearã jahecháta peteĩ video ñanepytyvõta ñantende porã hag̃ua ko porandu ha avei upéi ikatúta ñañemongeta porãve hese. Jahechamína pe video hérava Mba'érepa roñehenói testigo de Jehová? Bueno, ndoikói la video. Pero oiméne ñanemandu'a, ajépa, jahecha hague ñande rógape térã jajapo estudio. He'i, Mba'érepa opyta porãiterei roñehenói testigo de Jehová, térã ñañehenói testigo de Jehová? Hermana Laura. He'iháicha hermano Rutherford, oñe'ẽvo Isaías 43:10 rehe, ñande ha'e Jehová rembiguái. Ha ndaikatúi jahecha ñañehenói ruselista. Ja estamos comisionados jajapo hag̃ua peteĩ obra para su nombre. Muy bien. Iporãiterei, Laura, excelente. Gracias, man. Ko'ág̃a sí oikóma la video, así que jahecháta, ikatu hag̃uáicha ñanemandu'a porãve. Ore ningo roñehenói Estudiantes de la Biblia. Ha ermáno Russell he'i iporãveha upéicha. Ha'e ndoipotái roñehenói ambue hendáicha, síno Estudiante de la Biblia ramo añoite. Ha che arrespeta upéva. Péro la provléma niko la hénte oñepyrũ orerenói ruselista ha rutherfordista. Ha ivaiveha, pe ñe'ẽ kristiáno jepe noñentendéi. Heta oĩ va'ekue he'íva ijehe kristianoha, péro ni ndoikuaái mba'épa he'ise upéva. 1931-pe, asamblea siete diaguápe, Columbus-pe, Ohio, ojehecháta mba'éichapa hérata hikuái. Pe programa apére ojehecha mokõi letra, JW. Oñe'ẽvo Isaías 43, 10 rehe, hermano Rutherford ojapo peteĩ resolución. Jahayhueterei ñane ermáno Charles Russell-pe. Ha vy'ápe jahechakuaa Ñandejára ojokuái hague chupe ha ovendesi hague hembiapo. Péro ndaikatúi jaheja ñañehenói ruselista. Pe Watch Tower Bible and Tract Society ha pe Asociación Internacional de Estudiantes de la Biblia ha'e umi korporasión rérante. Péro ñande Jehová rembiguái ha ñandejokuái jajapo hag̃ua peteĩ tembiapo hérape. Upévare ja'e ñande ha'eha testigos de Jehová. Umi rrevísta La Torre del Vigía de Sión osẽ ypy va'ekue ohechauka umi Estudiantes de la Biblia oikuaáma hague Ñandejára réra. Péro, pe héra pyahu omomandu'áta umi kristiánope omombe'uva'erãha pe añetegua. Añetehápe oreidentifika upéva, péro ndaha'éi peteĩ térã reínte. Peteĩ testígo orrepresenta Jehovápe. Upévare opredika ha ohechauka va'erã ojapóva rupive omomba'eguasuha Ñandejára añeteguápe. Upéicha, upe ára guive ndaha'evéima peteĩ grúponte ostudiáva la Biblia oñondivepa, síno roiméma peteĩ organisasión bíblicape ha rovy'aiterei upévare. Upeichaite, gracias Manuel, la video. Entonces, mba'épa ikatu ja'eve? Mba'érepa opyta porãiterei roñehenói testigo de Jehová? Ya Laura comentáma hína una parte, ajépa. Pero mba'épa jahechave kuri? Hermana Débora. Ha ko video ohechaukaháicha ndaha'éi jaikuaánte Ñandejára réra, no? Sino que upéva ko, ko réra pyahu ohechauka pe tembiapo iñimportantetereíva jarekóva, ñamombe'u la gente mba'e, eh, mba'épa la añetegua ha mba'éichapa oikuaa va'erã Jehovápe ha, eh, ha iñimportanteterei, no? Peteĩ organización ñaiméma. Upeichaite. Muy bien. Hermana Sabrina. Avei he'iháicha uno de los hermanos del cuerpo gobernante, ¿no? Que ñande ñarrepresenta hína Jehovápe, ¿no? Ndaha'éi umi mba'e ñambo, ñambo'éva rupivénte, sino ñane conducta rupive, ñande rekove jahechauka, ñande jatestifika hese. Muy bien. Upeichaite. Ha entonces, mávapa omoĩ ñandéve pe nombre Testigo de Jehová? Hermano Francisco. Justo, ¿eh? Bueno, justo. Bueno, pocas palabras, pe. Prácticamente Jehová voi omoĩ ñandéve héra. Ajépa upéicha. Upeichaite. Pepensámapa pe privilegio tuichaitereíva jaguerekóva? Jehová voi he'i ñanderehe ha'eha itestígo. Ha mba'erápa Jehová oiporavo peteĩ grúpope ha'e hag̃ua itestígo? Mba'e priviléhiopa ñande jaguereko hína? Mba'éicha, mba'ére oikotevẽpa ha'e hermana eh, Luisita? Jareko pe privilegio iñimportantetereía jaikuaauka hag̃ua pe héra porãite. Ah, ahí está, muy bien, upeichaite. Iporãite. Hermana Cristina. Eh, es muy importante que para la época no se conocía el nombre Jehová como el nombre del Dios verdadero. Entonces, el que se conociera nosotros como testigos de Jehová fue una manera muy buena de dar a conocer el nombre de Jehová, porque todos se preguntaban quién es Jehová. Recién ahora, a partir de que el trabajo hermoso que ha hecho la organización, nuestros queridos hermanos, por todo el mundo, recién saben quién es verdaderamente Jehová. Ahí está, excelente. Upeichaite. Así que iporãiterei. Ha hi'arive iñimportante pe tembiapo, pe privilegio jaguerekóva, porque oĩ religión omombe'úva jaipuruva'erãha, por ejemplo, santo térã ta'anga ñamomba'eguasu hag̃ua Ñandejárape. Péro, mba'épa he'i la Biblia? Jaleemína, por favor, Levítico 26, 1-pe. Eh, hermana Fidelina. Peẽ ndapejapói va'erã umi dios ra'anga ndovaléiva mba'everã, ha ndapejapói va'erã avei umi ta'anga, ndapejapói va'erã pene mba'erã peteĩ columna sagrada ha ndapeguero Ndapeguerekói va'erã pe yvy peikohápe mba'eichagua Dios ra'anga ojejapo va'ekue itáre peñesũ hag̃ua henondépe, pórke che hína Jehová pende Jára. Muy bien, iporãiterei. Gracias, mande Fidelina. Entonces, mba'épa añetehápe ombo'e ko texto, térã mba'épa ohechauka ñandéve ko texto? Eh, hermana Mimi. Ko texto ohechauka ñandéve que ndovaléi mba'everã pe ta'anga, no, ojejapóva pe santo he'íva, no, la pe religión falsa ojapoháicha. Upeichaite. Iporãiterei, hermano Gabriel. Y ko texto eh, nos explica bien, ¿no? Jehová ombojeguaru umi religión gua'u eh, o oadora hag̃ua, por ejemplo, umi ta'anga, avei imagen, todo lo que la religión de este sistema tiene. Muy bien, upeichaite, iporãiterei. Hermana Juanita. Sí, que ñande jareko upearã Ñandejára Todopoderoso, no? Jajerure'arã chupe. Ani ñañesũ ni eh, porque no valéi la pena, no, no serví mba'eveiterã pe sacrificio jajapo, jajapo umi ta'anga ha jajerure chupe porque jaikuaa que ha'ekuéra ni, ni un momento nikatumo'ãi ojapo ñande favor pe mba'eve. Ñandejára pe añoite jajerure'arã ha ñaconfia hese, así que jarekóta respuesta chugui. Muy bien. Upeichaite. Jahechamína ko'ág̃a oĩ ambue japu ombo'éva umi religión falsa, ajépa. Ha'ekuéra, por ejemplo, ombo'e que Jesús ha'eha Ñandejára. Péro jahechamína mba'épa he'i la Biblia. Juan capítulo 20, versículo 17. Familia Portillo. Jesús he'i chupe, Anive reñasaingo cherehe, Che ndajupimo'ãi gueteri pe Túa rendápe. Tereho che ermanokuéra oĩháme ha ere chupekuéra, Ajupi hína che Ru ha che Jára rendápe, ha'éva avei pende Ru ha pende Jára. Muy bien, upeichaite. Gracias, Mandy, por la lectura. Pe porandu he'i, mba'épa añetehápe ombo'e ko texto ha mba'épa ha'épa la misma persona Jesús ha Ñandejára? Hermano Francisco. Ko texto ohechauka ñandéve mba'éichapa Jesús ndaha'éi Ñandejára, porque ha'e voi he'i aháta hína Ñandejára rendápe, peẽ péa ha'e pende Jára avei, che Jára, che Ru. O sea, más explicaciones que es más claro que el agua. O sea, opyta porãiterei ñandéve claro que Jesús ndaha'éi Ñandejára. Muy bien, upeichaite. Ahora peteĩ porandu ñandéve g̃uarã, ikatu ja jatransforma, ajépa he'i, mba'éichapa ñande ñañandu jaikuaávo Jehová ñanenkarga ikatu hag̃uáicha ñadefende chupe ha ita'ýrape. Mba'éichapa nde reñeñandu jaguerekóvo ko privilegio? Hermano Sergio. Claro, che avy'aiterei, ¿no? Porque pe ha'e peteĩ privilegio ijojaha'ỹva, ¿no? Jehová ome'ẽva ñandéve ha che aime agradecido, ¿no? Areko rupi ko oportunidad. Muy bien. Upeichaite. Ha oikotevẽpa ñande ñandehegui Jehová? O ikatúpa ojapo de otra forma ha'e ko mba'e? Hermana Magdalena. Nahániri noikotevẽi ñanderehe, porque che chemandu'a añepyrũ ja astudia la Biblia lee Lucas he'i que Jehová oikuaa oipotáramo hasta pe ita oñe'ẽta. Pero sin embargo Jehová ome'ẽ ñandéve ko privilegio tuichaitereíva ikatu hag̃uáicha ja ñañe'ẽ ha ñadefende héra. Muy bien. Ajépa iporãite ko mba'e. Jajepy'amongetávo hese javy'aiterei. Entonces, pépe jahecha hína pe otra razón, otra prueba, testigo de Jehová ha'eha umi cristiano tee, porque odefende Jehovápe ha ñañe'ẽ meme hese. Ko'ág̃a jahecha pe otra prueba, pe punto 6, jajoayhu. ¿No? Umi cristiano teete ojoayhu. Jahechamína mba'épa he'i Primera de Corintios, capítulo 12, versículo 25 ha 26. Japo peve, hermano ape Pablo, futuro hermano Pablo. Ojapo upéicha ani hag̃ua oĩ división ñande retépe, sino káda párte ojepy'apy hag̃ua umi entérope, ótrope. Peteĩva ohasáva hasýrõ, enterove umi ótro ohasa hasy hendive, ha peteĩvépe oñemomba'éramo, enterove umi ótro ovy'apa hendive. Muy bien, porãiterei la nde lectura. Gracias, Mandy. Entonces, según contexto jahecha va'ekue, mba'épa ojapo va'erã umi cristiano tee ohecha jave iñermanokuéra osufriha? Eh, a ver. Hermana Mimi. Ko texto ohechauka ñandéve, no, porque oñe'ẽ hína peteĩ cuerpo, no? Hasýva ñandéve ikatu ñande po, ñande py ha hasyete entero ñande cuerpo, no? Ha upéicha avei ohasáramo peteĩ situación ñane hermano-kuéra hasy ñandéve ahí, no? Porque ha ñande ñañeha'ãva'erã ñaipytyvõ chupekuéra. Ah, ahí está. Ha rehechápa nde ko mba'e Jehová organización-pe? Ojehechápa? Hermana Luisita. Sí, jahecha no solo ñane congregación, sino en todo el mundo. Ha cuando más ojehasa asy umi desastre natural jave jahecha ñanembovy'aiterei, ñane emocional ñane hermanokuéra mba'éichapa sapy'aitérõ g̃uarã ja oĩma umi ñane ohasa asy ha upéva ñanembovy'a. Ahí está, upeichaite. Ha angete pe video jahecha va'ekuépe avei, jepa jahecha ko mba'e. Jepe oĩ hermano sa'i oguerekóva, jepa, imboriahu. Pero lo mímote oñeconcentra oipytyvõ ótrope, noñeconcentrái iproblema. Porque che hermano iporãramo, che avei avy'áta. Ajépa, porque ha'e peteĩ cuerpo. Pues sapy'ánte mba'épa oiko reñepysãngáramo ha nde pysã'i eh, eh, egolpea peteĩ itáre. Ojupi apete peve pe, pe dolor, ajépa pe hasy. Ha upeichaite avei oiko ñande hermanokuéra osufríramo. Upévare he'i, peteĩ testigo de Jehová osufríramo, enterovete hermano oĩva ko múndo tuichakuére pya'e porã oñeha'ã oipytyvõ chupe. Ha jahecháta upéva pe prueba peteĩ video rupive. Video hérava Umi hermano Haití pegua oaguanta pe huracán Matthew. Jahechamína, por favor. Káda dos o tres minúto roñembo'e kuri Jehovápe. Pe urakán ivaieterei kuri. Peñeimahinamína, pe yvytu ojagarra che róga ha peichaite ogueraha. Upéi pe y ojupi ha ojupive ohóvo, ha rosẽmante rodipara upégui. Kóva ha'e ore Salón del Reino. Ore py'a ho'a yvýre rohechávo mba'éichapa opyta. Pórke rohechakuaa ndaikatuvéitamaha roñembyaty upépe roñokonsola ha roñomokyre'ỹ hag̃ua. Péa oguapyeterei enterovére. Aunke pe situasión ivaieterei, roikuaa noroĩriha oreaño. Umi ermáno toiko oikohágui oúta orepytyvõ. Roĩ segúro upévare. Pe komite de sukursál primeroite onombra umi ermáno lokál ikatupyrývape, ikatu hag̃uáicha pya'e oñeipytyvõ umi ermáno oikotevẽvape. Ha jaikuaaháicha, upevarã tekotevẽ jareko peteĩ fóndo. Ñane ermanokuéra oĩva ko múndo tuichakuére ome'ẽ rupi ikontrivusión, ikatu jareko fóndo upearã. Heta ermáno oikóva Haitípe ovy'aiterei ikatu haguére oipytyvõ umi ohasa asývape. Ha'ekuéra ome'ẽ voi pe orekomíva entéro jepe. Ñande ningo peteĩ família, pórke enterovéva oñoermáno. Upévare, toiko oikohápe ñane ermáno, ohasa jave peteĩ provléma térã peteĩ desástre naturál, ha'ete voi enterove jasufríva hína. Ha ñañeha'ã jajapo ikatúva entéro jaipytyvõ hag̃ua chupe. Ore ningo ndoroguerekói kuri ni moõpa rokéta. Umi ermána kongregasión Pajanpegua ojapo álgo. Ogueru hikuái umi vlóke de seménto ha hi'ári omoĩ peteĩ távla. Upéi oipyso hi'ári savana ha omoĩ umi almoáda, ikatu hag̃uáicha ropytu'umi. Imba'eporãiterei hikuái ha péva opoko cherehe. Ha'ete voi Jehová oúva oreipytyvõ ko moméntope. Jepe ijetu'ueterei la rohasáva, Jehová núnka ndaorerejái. La ermanokuéra ikalidaiterei. Ogueru oréve kájape Biblia, botiquín ha heta aliménto. Avei ojegueruka oréve camping. Ha péva tuichaiterei deprovécho. Pórke pe huracán káusare heta ñane ermanokuéra opyta kuri hoga'ỹre. Ha péva oipytyvõ chupekuéra ojeprotehe hag̃ua pe amágui. Pe ermáno oúva pe Cuerpo Gobernántegui oexplika oréve peteĩ diskúrsope ikatuha amo gotyove rohasa situasión ijetu'uvéva. Pévare tekotevẽterei rojerovia mbarete Jehováre. Ikatu hag̃uáicha ñaipytyvõ ñane ermanokuérape oaguanta hag̃ua ko'ãichagua situasiónpe, ñañe'ẽ va'erã chupekuéra ñane esperánsare. Topensa meme hikuái Ñandejára Rréinore, oútamaha. Peasegúro hína, entéro ko'ã mba'e opáta. Oremokyre'ỹ hikuái, ha umi téxto oleéva oréve, orepytyvõ rohechakuaa hag̃ua mba'eichaitépa ipoderóso la Biblia. Upéva ningo omombarete ore jerovia. Ha ko'ág̃a roĩ segúro de ke Jehová ko'ẽrõitéma ohunditaha opa mba'e vai. La Biblia he'iháicha pe ihústova ñembo'e oreko podér ha imbareteterei. Che añandu Jehová ome'ẽ hague chéve fuérsa, pórke umi ermáno oĩva ko múndo tuichakuére oñembo'e cherehehápe. Mediánte upéanteko che pya'e ikatu jey ajapo che aktividad. Ñande jaikuaa ko'ã desástre naturál oikótanteha voi, pórke jaiko umi ára pahápe. Péro jaikuaa avei opátamaha. Aperdepaite ningo la arekomi va'ekue, apyta che po che akã ári. Péro hetaitereíngo orepytyvõ hikuái. Ha'ete voi pe huracán ndoikói va'ekue. Péicha añeñandu. Ha'ete chéve mba'eve ndoikói hague. Heta hénte he'i mehorvétakui amano rire pe huracánpe. Péro taha'e ha'e la jahasáva, ñande jareko esperánsa. Pe esperánsa rupive ñande ikatu jahecha pe Ñandejára Rréino oútamaha. Tou la oúva, ñande jasegíta ñaaguanta vy'ápe, pórke jaikuaa entéro sufrimiénto opátamaha. Así que jahechaháicha ko vidéope, mba'e mba'épa ojapo umi testígo de Jehová ohechauka porãva ojoayhuha. Hermana Juanita. Bueno, ko ko'ág̃a rupi ajépa eh, ndajaikuaái moõpa ko'ã situación ojehúne eh, mba'e parte del mundo-pa ikatu ojehu ã desastres naturales ha siempre oĩ ñane hermano jaikuaáke oparupiete oĩ ñane hermano-kuéra. Ha ndajarekóiramo eh, ñande ypýpe ag̃ui guive jaayuda hag̃ua, no, que tuichaiterei ovale avei pe donación jajapóramo pe entero pe mundial, o sea, oservi mundialmente, no, ñane hermano-kuérape ã kásope, así que eh, ha ikatu avei ag̃ui ñandeheguíramo eh, ikatumiháicha jaayuda ñane hermano-kuérape. Upéicha jahechuka hína jahayhuha, he'iháicha pe peteĩ hermano ñande peteĩ familia, peteĩ cuerpo, ha jasufri jahechávo osufri ñane hermano taha'e ha'ehápe eh, parte del mundo, no? Muy bien, upeichaite Juanita, gracias, mande. Hermano Francisco. Ha jahecha mba'éichapa omba'apo pya'e hikuái, noha'arõi heta día ohasa ni hora, no? Jahecha haguéicha opamíre pe huracán ha ñane hermanokuéra oñepyrũ okyre'ỹme oipytyvõ hermanokuérape heta hendáicha. Por ejemplo, jahecha pe videópe mba'éichapa ogueraha tembi'u hermanokuérape, ogueraha chupekuéra publicaciones. Jahecha peteĩ hermana he'íkuri mba'éichapa ko'ág̃a omoĩ peteĩ tabla hikuái huparã. Pono oke yvýpe. Así que jahecha mba'éichapa ñane hermanokuéra oñeha'ã ojapo ikatumíva guive oipytyvõ hag̃ua, oñopytyvõ hag̃ua hikuái. Muy bien, upeichaite, iporãiterei. Hermana Cristina. Otra muestra de amor es que no se espera que vino el huracán, entonces ahora nos empezamos a organizar, ¿no? En el video se habla del fondo, de un fondo. La organización ya tiene todo preparado, planeado de antemano, cómo va a actuar si sucede tal cosa. Entonces, eso es una muestra de amor, porque no se deja para último momento. Ahí está, muy bien. Upeichaite. Iporãiterei. Así que jahechaháicha avei pe ta'angápe, mba'éichapa oĩ umi ojofreséva avei jahechaháicha. Mba'épa ojapo ko'ã hermano? Ha ikatúpa ñande avei ñamoĩ como meta? Ikatúramo, ajépa. Hermano Francisco. Jahecha mba'éichapa ko'ág̃a ñane hermanokuéra oñemovilisa ha oipytyvõ ñane oipytyvõ iñermanokuérape ohasa asýva hína upe momento. Ñanderehe ikatu oiko lo mismo avei amo gotyove ndajaikuaái. Péro ikatu avei jasegi ñane ermanokuéra ehémplo. Ha'ekuéra oñemoĩ disponible Jehová organisasión oipuru chupekuéra oipytyvõ hag̃ua ermanokuérape. Ñande avei upéicha ikatu jajapo. Muy bien, upeichaite. Hermana eh, Micaela. He'iháicha no umi cristiano tee ohechauka ohayhuha umi oikotevẽvape. Así que eso hace la diferencia, ¿no? El cristiano verdadero hace, no solamente dice que ama a los hermanos, ¿no? Entonces esa es la gran diferencia, que como testigos de Jehová, eh, que Jehová nos eligió como pueblo para poder demostrar que realmente lo honramos. Muy bien, upeichaite. Entero sucursal oguereko peteĩ comité de socorro. Ha a su vez cada circuito avei oguereko. Jahecha ko mba'e, por ejemplo, pe pandemia aja. Ndofaltái ñande mba'evete, pues hermano-kuéra oĩ organizado ikatu hag̃uáicha eh, oguerahaka ñande umi ñaikotevẽmíva. Bueno, ikatu ñande ñaporandu umi anciano-pe, jaguerekóramo upe meta, eh, ñañanota ha oñekotevẽramo ñanerenói ñaipytyvõ hag̃ua ótro. Ajépa, he'ihaguéicha ñane hermana Cristina, ñaiméma hína preparado. Oĩma, la organización siempre oĩ preparado. Ha ñande ikatu ñaĩ disponible, ajépa jahechauka hag̃ua ko mba'e. Ko'ág̃a he'i oĩramo he'íva, Nambrena, umi testigo de Jehová ningo ramoiténte oexisti hague. Péro legálmente, araka'e guivépa Jehová ohenóima isiervokuérape itestígo? Araka'e guivépa? Penemandu'ápa mba'e téxtope ha'e he'i va'ekue ñande ha'eha itestígo? Ha más o menos mba'e tiémpope? Hermana Gertrudis. El texto era Isaías 43:10, si no me equivoco, y en el año 1931, ¿no? En una asamblea de, de siete días, ¿no? Donde se decidió llamarnos Testigos de Jehová. Ah, ahí está. Ahí está, ahí fue oficialmente donde adoptamos el nombre. Pero este texto, ahí que aproximadamente en el año entre 700 y 800 fue escrito, ¿no? Entonces, ¿hace cuánto que Jehová nos viene llamando así, no? Y como dice la hermana, oficialmente adoptamos ese nombre que ya lo teníamos, que Jehová ya nos había puesto a partir de ese año. Muy bien, excelente. Eh, pe, ko'ág̃a jag̃uahẽ pe repaso-pe. Pe resumen, ore testigo de Jehová ha'e cristiano verdadero. Ore rojo, rojoayhu peteĩ familia teéicha. Umi mba'e rogueroviáva oĩ la Bíbliape ha siémpre romombe'u la verdad Jehovágui ha rodefende chupe. Oĩpa dúda ko mba'égui? Ajépa ke nahániri. Ha'e hína upeichaite ha jahecha la prueba ko, ko pártepe. Pe primer porandu de repaso he'i, Mba'érepa roñehenói testigo de Jehová? Mba'érepa? Hermana eh, Jerónima. Hermana Jerónima. Porque jahechakuaa que Jehová mismo omoĩ va'ekue ha jepe iñe'ẽme ñanerenói como testigo ñamombe'u hag̃ua ha'e hese umi mba'e tee oĩva iñe'ẽme. Muy bien, excelente. Otro porandu, mba'éichapa rohechauka rojoayhuha? O mba'éichapa jahechauka jajayhuha? Hermano eh, Francisco. Jahecha, bueno, jareko heta hendáicha. Ko'ág̃a jahecha, por ejemplo, umi videópe mba'éichapa ikatu jahechauka jahayhuha ñane hermanokuérape ñaipytyvõ chupekuéra oiko jave desastre. Péro avei ja ñamombe'úvo Ñandejárare, ñañe'ẽvo Ñandejárare, ñasẽvo japredika, jaha meméramo rreunionhápe jahechauka avei jahayhuha ñane hína ñane hermanokuérape. Muy bien. Ahora ajapóta peẽme peteĩ porandu personal. Mba'épa ndéve nekonvense eh, retopa hague pe religión verdadera? Mba'épa ndéve nekonvense? Por algo estamos acá, ¿no? Algo nos convenció. Eh, Gladys, a ver. Ha justamente la jahecháva ko'ág̃a, no? Chéve chekonvense la, la, el, la unión y el amor que nos tenemos el uno al otro. Eso fue lo que me convenció en un momento muy difícil, ¿no? Que sin, sin conocerme eh, personalmente me ofrecieron todo ese amor todos los hermanos. Y eso fue lo que más eh, me convenció y, lo, y me sigue convenciendo día a día, ¿no? De que es la religión verdadera, que somos los testigos de Jehová. Ajépa upéicha. Muchas gracias iporãiterei. Hermana Cristina. Bueno, a mí me convenció el que eh, ponían en práctica lo que la Biblia decía. Enseñaban lo que la Biblia dice y lo hacen. Porque yo venía de la religión católica. Ah. Así que nada que ver. Muy bien, gracias también por compartir. A ver, familia Espínola, por Zoom. Sí, y en mi caso, eh, chéve la cheipytyvõva kue tuicha la enseñanza, el alimento espiritual. Eh, de diferente forma y cuando más estudias, más, más conocimiento adquirís y uno mismo es mejor persona, ¿no? Y se nota, uno mismo lo nota eso. Y a mí me ayudó mucho eso hasta el día de hoy, por ejemplo, empiezo a estudiar y estudiar y estudiar y, y uno sale más nutrido. Y es como dicen, ¿no? El alimento al tiempo apropiado, ¿no? Llega un momento que vos vas estudiando y estudiando y decís, bueno, y la humildad, ¿no? La humildad del siervo de Jehová, ¿no? Cuando eh, es como todo, ¿no? A Moisés también le dije una cosa que iba a hacer Jehová, a Jonás también, pero la última palabra tiene Jehová y eso hasta hoy en día, ¿no? A veces recibimos instrucción nosotros, no, esto ya no va más, por ejemplo, ahora el tema del barbijo, ¿no? Encarecidamente le pedíamos, pero ahora desde octubre ya no. Así que algo por el estilo muestra, ¿no? La característica que esta es la verdad. Upeichaite, iporãiterei. Así que iporãiterei la pende experiencia, avei gracias pe comparti haguére. Ñaite ñahendu enterovévape, ajépa, pero sa'ipaitéma la ñane tiempo. Gracias por, por sus comentarios iporãiterei. Hermano Joel, ha enterovépe. Ko mundo Satanásgui ñandejopy heta hetave. Katuete jajeíta heta karasúgui ñanekontentáramo la jarekóvare ha jajegiáramo Jehová he'ívare jadesidíta jave álgo. Upévare ñanekontenta jarekomívare ha avei ñaneumílde, lo importante. Upéva ñanepytyvõ jagueropu'aka hag̃ua ñandepy'apýva, nuestros problemas. Semana oúva ñanemandu'áta Asá ejemplo. Ko kuimba'e py'aguasúpe ojapo va'ekue la tekotevẽva, ojadora hag̃ua hekoitépe ha omotenonde Jehovápe ijehénte rangue. Pe aty rupive ñambohováita ko porandu. Por ejemplo, asegípa Asá ejemplo ha chepy'aguasúpa Jaguasúpe aadora hag̃ua Jehovápe ha'e oipotaháicha? Y Asá ejemplo ome'ẽ ñandéve fuerza jajapo hag̃ua Jehová voluntad toiko la oikóva. Térã jahasáramo jave problema michĩva térã problema tuicháva. Así que prestemos mucha atención, hermano, a esta reunión la semana que viene, como la de hoy, como lo hicimos hoy. Ko'ág̃a, ikatu pepu'ami, hermano-kuéra, japurahéi pe purahéi número 56. Esegi tape porãre. Upe rire ko purahéi, hermano Joel ojapóta la ñembo'e. Thank you. Ore Ru marangatu Jehová, rovy'aiterei ningo ko este día, roime haguére nde rógape, roaprende heta mba'e ha rogueromandu'a avei heta mba'e ndehegui, oremokyre'ỹva ikatu hag̃uáicha rosegi rohechauka hína pe mborayhu ha'éva peteĩ marca nde nde siervokuéra tee oguerekóva, ha jahecha avei umi prueba jaguerekóva ha'eha hína nde ha'eha hína cristiano tee ha ha'eha nde siervo avei. Roipotaite ningo entéro mba'e roaprendéva ko rreuniónpe, por ehémplo mba'éichapa iñimportánte siémpre jajerovia ha ñakonfia ndejehe. Jaikuaáke ko múndo ha umi mba'erepy ha umi pláta ko'ẽrõitéma oñehundíta, nome'ẽmo'ãi ñandéve mba'eve, péro si ha'éramo nde siérvo ha roservíramo ore py'aite guive. Por favór Jehová, orepytyvõmína rosegi hag̃ua roaguanta hína ko múndo añáme, péro rojapo hag̃ua ndaha'éi ñembyasýpe, síno vy'ápe, ani hag̃ua roperde ko kualida ha'éva hína pe vy'a. Avei rojerure umi ermáno ohasáva hína situasión ijetu'úva, taha'e umi ermáno ore kongregasionpegua, orekóva provlémas ekonómiko ikatu, provlémas emosionales, provlémas familiares, térã provlémas de salud, ikatu hag̃uáicha reme'ẽ chupekuéra pe fuérsa, pe pu'aka, osegi hag̃ua olucha, osegi tenonderãme. Jaikuaáma ke hi'ag̃uimbaitéma hína pe solusión, pe múndo pyahu oipe'átava ha opátava entéro mba'e orembohasa asýva. Por favór Jehová roñembo'e umi ore ermanokuérare. Avei umi oĩva ambue tetãme, ojepersegíva, oĩva gérra mbytépe, avei eipytyvõmína chupekuéra. Rojerure nde, Padre, ore perdonami hag̃ua ore rembiapo vaikuére, ore ningo humanos imperfectos, ha rojavy ne renondépe, upévare, por favor, ore poriahuverekomína. Entéro umi mba'e orepy'apýva rohejapaite ndéve nde pópe. Avei umi arréglo ojapo hína kongregasión, cuerpo de anciano, ikatu hag̃uáicha ehovasami, Jehová. Ko mba'e, ko ñembo'e, noromog̃uahẽi ore rupive, síno nde Ra'y Cristo Jesús rérape ha hérape ro'e ndéve. Amén, Jehová.